Okay, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Sinirangan Visayas ngan Rehiyon 8, kun hain ka man nakapurupod-an han Eastern Visayas. Maupay nga aga, maupay nga aga, bug-os nga Pilipinas. Kun hain ka madapit ha purupod-an han Leyte, Southern Leyte, Leyte. Kun hain ka madapit ha kapurupod-an han Pilipinas, magandang araw sa ating lahat. At sa mga Bisaya nating mga kaibigan, kapatid, maayong adlaw sa atong tanan. At dyan naman sa National Capital Region, magandang araw sa inyong lahat dyan. Sa ating mga kaibigan Muslim, assalamu alaikum, kapatid. At dyan naman sa kapatid natin sa Kabikulan area, marahay na aga sa indo gabos, mga kapatid. Ayon, mga kabugho, usa naman nga bungto naton ginbisita yana nga adlaw. Kundi ginbisita naton an bungto han MacArthur, Leyte. Kundi niyan, nahimutang ako adi ha luyo han ira simbahan yana. Adi ta bungto han MacArthur, Leyte. Kundi ginbisita ta la an ira kada Biyernes nga tabo han bungto hini nga nasabi nga bungto, han bungto han MacArthur, Leyte, an ira kada Biyernes nga tabo, mga kabugho. Shout out muna sa pinsan ko, kay Pam Briones and family, kay Ma'am Dorilyn, at kay Uncle Jigo Briones and family, at kay Uncle Robert Briones and family na nasa Marabut, Eastern Samar. Ingat kayo, Pam, Col, Ma'am Dorilyn and family. Mag-ingat kayo biyahe. Di ako nakapunta kasi dito ako busy sa paggawa ng video. Ingat kayo lahat dyan sa NCR area. Shout out ako kay Kuya Joel Briones Gade. At kay, dyan sa Quezon City naman, kay Eli, kay Tito Joe, kay lahat sila dyan. Shout out ako sa inyo. Ingat kayo dyan and advance Merry Christmas sa ating lahat. At ayan na, kabugho. Ayan na, andito na tayo sa bungto ng MacArthur, Leyte, sa kanilang tabuan sa tuwing Biyernes. Ayan, mga kabugho. Ayan, mga kabugho. Daming mga paninda dito sa MacArthur, Leyte. Daming mga panabok. Ayan na, mga kabugho. Damo nga utanon diri han bungto han MacArthur, Leyte. Nagkadurudilain nira nga mga utanon. Mga kabungto, pakadi kamo, pasyadaa kami niyo ha kada Biyernes. An ira tabo didi ha MacArthur, Leyte. May mga saging, kamote, nagkadurudilain la nga duma. Mga kabugho. Mga kabugho. Maupay nga aga, MacArthur. Para vlog la ini para YouTube channel. Joseph Briones. Maupay nga aga, taga MacArthur. Maupay nga aga. Pasyadaa kami niyo, MacArthur, Leyte, ha kada Biyernes, an ira tabo didi. May mga presko nga utanon, nagkadurudilain la, mga kabugho. An imam namamalit. Kadurudilain nga utanon. Papalit dinhi. Papalit dinhi ha bungto han MacArthur, Leyte, ha kada Biyernes nira nga pagtabo. Damo naton mga bisita, nagkadurudilain ha Barangay MacArthur, Leyte. Mga kabugho. Nagtitikang pa ini nga magkadurudilain nga bungto, sugad han Javier, Abuyog, para mapakanila magtabo, magtinda, ngan makahalin han ira mga paninda dinhi ha bungto han MacArthur, Leyte. May-ada kita mga luy-a, mga panakot didi. Pasyada la niyo kami kada Biyernes sa MacArthur, Leyte, an ira tabo. Ano vlog name mo, sir? Joseph Briones. Joseph Briones TV Vlog. Sino? Joseph Briones. Joseph Briones. Kuya, tagpira an kuan ito, kuya? Pundok. Mga kabugo, nasiring hi kuya, it iya pundok, it iya luy-a, tag-20 an pundok. Damo nga salamat ya han impormasyon. Salit, mga kabugho, pasyada kami niyo han adlaw han Biyernes dida ha bungto han MacArthur, Leyte. Kay magkita kamo hin pagkadurudilain nga utanon, mga duma, ngan mga panakot. Puntahan nyo kami dito sa araw ng Biyernes. Kasi yan ang araw ng tabo dito sa amin sa MacArthur, Leyte. Para sa mga malalapit na mga bungto, gaya ng Javier, Leyte, Mayorga, Dulag, ngan Abuyog, Leyte. Pasyada kami niyo ngadi ha bungto han MacArthur, Leyte. Nagkadurudilain nga mga prutas. Salit, pasyada kamo ngadi han adlaw han Biyernes, han bungto han MacArthur, Leyte. Kay damo an paraliton. Kaway, kaway. Okay. Good morning, MacArthur. Good morning, good morning. Alas 7 na liwat. Merry Christmas. Salit, mga kabugho, pasyada kami niyo ha adlaw han Biyernes dinhi ha bungto han MacArthur, Leyte. Sir, pwede pakiana, natagpira an pundok, natuhog han imo kuan, imo 100. Mga kabugho, an tuhog hiton nga gaway in may-ada mga unom ngadto ha, lima ngadto ha unom ka buok nga gaway, 100 pesos la. Barato la didi. Pasyada la kami niyo didi ha bungto han MacArthur, Leyte. Kay magkadurudilain. Damo an mga namalit. Lima ngadto ha unom ka buok nga katuhog nga kabugho nga gaway, 100 pesos la an kantidad. Presyong pangmasa. Pangmasa, pangmasa. Presyong pangmasa para sa magsasakang Pilipino. Damo nga salamat. Pasyada kami niyo ngadi han adlaw han Biyernes ha MacArthur, Leyte, kay amo ini an tabo nga adlaw didi ha amon. Di, ma'am. Magkadurudilain nga panakot, mga kabugho. May luy-a, may mga lasuna, ngatanan nga panakot adi didi. Salit pasyadaan niyo kami ha MacArthur, Leyte, ha adlaw han Biyernes. Kay amo ini an tabo namon didi. MacArthur, Leyte. Ay, mga presko, mga utanon, magkadurudilain, mga kabugho. Sanglit ginaabi-abi kamo namon an mga maghirani nga bungto han MacArthur, Leyte, sugad han Mayorga, Dulag, Abuyog, ngan Javier, Leyte. Pasyadaa kami niyo didi ha bungto han MacArthur, Leyte, han Biyernes nga adlaw, kay amo ini an amon tabo, I mean, tabo. Yana, mga kabugho, daw mataga-abot-abot yana didi han bungto han MacArthur, Leyte para manmalit an magkano-ano la nga mga paraliton para han pamilya ngan para panimalay nga konsumo. Amo ini dinhi an ira gym han MacArthur, Leyte. Gingagamit ini ha kada Biyernes han ira tabo. May-ada kita fresh nga pakwan. Ano diyan, kabugho? Fresh pakwan. Fresh siya nga pakwan. Ari, pasyada kami niyo ngadi ha bungto han MacArthur, Leyte. Kada Biyernes. Kay makita kamo hit amon mga nagkadurudilain nga mga utanon, mga prutas, mga parapliton para han konsumo kada pamilya han Pilipino. Pasyada kami niyo kada Biyernes didi ha bungto han MacArthur, Leyte. Kaway-kaway, mga MacArthur! Damo nga utanon, magkadurudilain. Kabugho, adi hi Nanay. Aton interviewon, nagtitikang ba hira dinhi han barangay han MacArthur, Leyte. Pakianhan naton, Nanay, pakianhan. Nay, taga diin ka? Barangay Uguisan, MacArthur, Leyte. Hi Nanay, taga Uguisan, MacArthur, Leyte. Ito nga Uguisan, usa iton nga baryo or barangay han MacArthur, Leyte nga kun diin namumutang ini hiya han pinaka-dead end na gud han bungto han MacArthur, Leyte. Adto na gud hiya bukid na, mga kabugho. An pinakabukid na didto ini ha MacArthur, Leyte. Anay, kada Biyernes, nagtatabo kamo dinhi? Nanabo kamo? Kabugho, hi Nanay, ha kada Biyernes ngay-an, anhi ngan hiya nananabo or nagtitinda dinhi ha stall dinhi, an iya tinda. Adto pa hira didto. Damo nira, mga taga Uguisan, Barangay Uguisan, han MacArthur, Leyte, mga kabugho. An Uguisan, and dead end na ito niya. Katapusan ito nga barangay han MacArthur, Leyte, didto ha igbaw, bukid na bukid nga area. Kamo la, taga diin kamo, ma'am? Ada it nga ira, kuan liwat, sapit, taga San Antonio, barangay, usa ito nga barangay han MacArthur, Leyte. Ito nga San Antonio, medyo bukid na, no? Medyo bukid na. Mga kabugho. It San Antonio, baga part na gihap ito hit MacArthur nga adto medyo ha bukid na hiya. Medyo kuan na hiya adto, tay-aw na nga lugar, kumbaga, Winaray nga dialekto. Parang nasa ano na siya, dun sa taas na, medyo sa bundok na banda. Okay, damo nga salamat. Diri, mga kabungto, may magkadurudilain dinhi nga pagkaon han bungto han MacArthur, Leyte. Ma'am, ano it paninda? Puto maya. Puto maya kuno, kabungto. Mga utan, mga ready to eat na hiya nga mga pagkaon didi han bungto han MacArthur, Leyte. Adi liwat didi nga usa nga tindahan, may popcorn. Popcorn tingin, sige, te mo, te. Ini nga tindahan liwat, Alan Food Stall. O, adi it ira kuan, Alan Food Store. At ira tinitinda ni Sheikh nga inin popcorn, mga kabungto, bugho. Ano, didi, mga kabugho? Damo nga mga pagkaon, Sheikh. Ihap. Okay, alat ka, ma'am. Ano paninda, ma'am? Merry Christmas. Merry Christmas gihap. Ano imo paninda, ma'am? Kanang street food, sir. Okay. Sugad han? Kanang isaw, kwek-kwek. Kwek-kwek, kanat ini, mga kabugho. Kwek-kwek, isaw, so diton. Okay. Ready to eat na. Ready to eat. Pakadi kamo ha MacArthur, Leyte. An pasyada niyo an Prince Neil Street Food Station. Adi ni mamumutang ha sulod han merkado han MacArthur, Leyte. Okay, adi nagnanay liwat. Puro kananay food delicacies. Sugad han moron, suman, puto ngan mga kutsinta. Pasyada la kamo ngini ha MacArthur, Leyte, hi Nanay, it iya stall. Adi la ini ha mamutang ha sulod han merkado han MacArthur, Leyte, mga kabugho. Damo salamat, Nay. Di ba, kabugho? May mga paninda pa dinhi, ma'am, nga food delicacies gihap. Sugad han turon, saging, tapos may moron. May moron, may suman. Okay. Dati, ma'am, na liwat. Mga food delicacies la gihap. Sugad han puto. Kutsinta, puto cheese. Damo la, mga kabungto. Pasyada la kami didi niyo ha kada Biyernes. Mga kanila kita kabungto han Mga panapton, dry goods supply. Damo didi, mga kabugto. Adi ra, ma'am, namamalit. Pasyadala kami didi niyo. Bungto han MacArthur, Leyte, ha kada Biyernes namon nga tabo. Kay namon didi magkaduruliain nga mga school supplies. Sugad han mga bags, sapatos, ngan magkaduruliain nga mga sandals. Didi han MacArthur, Leyte. Salit pasyada kami niyo ngadi han adlaw han Biyernes kay amo ini an amon tabo ha MacArthur, Leyte, or bungto han MacArthur, Leyte. May-ada ngani magkaduruliain nga mga sandals, bags, ngan school supplies, ngan mga dekorasyon para han tiarabot naton nga Pasko yana nga tuig. Damo, mga kabugtoan, may-ada pa mga tools. Damo nga school supplies. Mga panapton, magkaduruliain nga panapton. Di mga kabugto. Damo pa, mga kabaduan didi. Tabo yana. May-ada ngadi mga bedsheet, mga curtain, magkaduruliain la. Ma'am, sir, pwede it iyo paninda ikuan? Ano nga tindahan ini? Ano nga tindahan ini? Ay, okay. May-ada nira mga bedsheets, mga magkaduruliain nga bado, mga kabugto. Didi. Magkaduruliain nga kan mga bata. Damo la, kan dagko, mapadagko man. May-ada. Mga dagko nga panbado, panbabayi o panlalaki man. Damo didi. Magkaduruliain, mga kabugto. Okay. Adi pa. Mga pan-ladies, may-ada. Mga panlalaki, kabataan. Ngan sugad man han aton mga dekorasyon han tiarabot nga Kapaskuhan. Magkaduruliain nga ira paninda, sugad han kitchen supplies, school supplies. Damo la didi, mga kabugto. Mga casing han cellphone. Nagkaduruliain la, mga kabaduan. Pasyadala kami niyo han adlaw han Biyernes, didi han bungto han MacArthur, Leyte. Kay amo ini an amon tabo. An mga kabugto, magkaduruliain nga prutas, sugad han yatyat, saging, mga apples, may green apple, may red, ngan may dalandan hira, may mangga, may grapes, may mangga, may saging, pasyadala hira didi, mga kabugto. May pears didi. Adi pa, mga kabugto. Magkaduruliain nga mga utanon. Damo la didi. Ayaw pagtabon kay mapa-YouTube ka buwas. Niyan. Ayaw pagtabon. Ano nga tindahan ini? Ikuan nga tindahan, istorya. Fruits and vegetable. Inday, Inday Store. Adi mamutang han MacArthur, Leyte. Pasyadaha kami niyo han adlaw han Biyernes han MacArthur, Leyte, o bisan diri adlaw han Biyernes. An kada adlaw in may-ada tinda didi, mga kabugto. Diri la kada Biyernes, kundi adlaw-adlaw kami niyo nga pagpasyada han bungto han MacArthur, Leyte. Kay damo an paninda nga mga utanon, magkaduruliain la. Abri kami. Kuan, ngadto ha adlaw han. An adlaw han Biyernes. Di ngani adlaw-adlaw ini hira. May-ada ngadi abri. Adlaw-adlaw ini hira didi. Abri ha market han MacArthur, Leyte. Ala, mga kabungto. Damo nga parapliton. Pasyadaa kami didi han bungto han MacArthur, Leyte. Pasyadaa la kami niyo didi han bungto han MacArthur, Leyte. Magkadurudilain nga prutas. Hi, Kuya Jan! Good morning! Magkadurudilain nga prutas, may-ada hira ngadi. Pasyadaa la hira kada adlaw niyo. Kitaon ta it ira didi nga paninda. Adi hira, ma'am. Kabay-kabay dyan, mga MacArthur. Welcome to my vlog. Hi. Sa channel mo, kuya? Joseph Briones TV Vlog. Ah, oo. Di man ta ngaran, waray makadara hin sticker. Damo salamat. Taga-Javier la ako, taga-Javier. Briones. Adi pa, mga kabugho. Damo nga paninda ni sir. Kaway, kaway, sir. Hello, sir. For the YouTube, YouTube la, YouTube kita. Pwede makapasok? Ah, sige. Pasyada hira, sir, ngadi. Adi it ira lokasyon ha bungto han MacArthur, Leyte, ha may market side. Damo it ira paninda. Magkadurudilain ini, mga kabugho. Busy, ma'am, busy pag-arrange han ira mga paninda yana nga Biyernes. Adlaw han tabo didi ha MacArthur, Leyte. Salit pasyada kami niyo didi han adlaw-adlaw niyo nga panginahanglan ha panimalay. Sir. Ikaw, sir, kuan niyo tindahan, sir? Ha? Ngaran tindahan. Oh. Didi MacArthur, adin mga kuan, bargain naton nga mga bado para Pasko. May damo nila bado. Mamasyada. Pwede mga, okay, pwede mga panregalo. Okay. Pili la, pasyada la kamo didi, may merkado, MacArthur, market side. Ngaran tindahan, sir? Wala, wait. Ngaran, sir. Okay, pasyada hira, sir, ngadi. Adi la may merkado area it ira tindahan. Makita ngan kamo gwapo nga tindero. Ay, yeah. Ah, may taon. Pero niya. 35 eh. Mga kabungto, damo it iyo pagpipilian didi han bungto han MacArthur, Leyte. Ha kada adlaw niyo nga paraliton, pasyada la kami niyo didi ha MacArthur, Leyte. Kaway-kaway dyan! Pwede makasakob. Sige, pwede makasakob. Adi ra diri, ma'am. Mga busy ra, ma'am. Kaway-kaway dyan, ma'am. Pasyada la, an ngaran tindahan niyo? Adi, ngaran tindahan. Pasyada la kami niyo didi ha bungto han MacArthur, Leyte. Ha kada adlaw niyo kun ano it iyo gusto paliton. Adi la nira mamumutang han sapit han merkado han MacArthur, Leyte, mga kabugho. Pili la kamo, mga kabugho, didi han amon mga tindahan. Pagkadurudilain nga mga paninda para han panginahanglan han pamilyang Pilipino. Adi, mga kabugho, magkadurudilain nga mga utanon, mga panakot. Pasyada la hira didi ha may merkado, hira sir. Masko kon hira akon. Ayaw pagtabon, ma'am, kay YouTube ka buwas. Aw, niyan, pag-uli ko. Sige la. Kaway, kaway! Ate kuya, busy it iya negosyo. Shout out hi ate, balik kita. Yeah. Nagsinayaw hi ate. Nalilipay yana nga aga didi han bungto han MacArthur, Leyte. Damo, mga kabugho, mga kabungto. Sige, istorya. Ay, didi kami didi nga lugar, MacArthur Merkado. Tindahan, tindahan. kamo diha bungto MacArthur, Leyte, ni ma'am. Ko, nasi ki ma'am. Shout out han tag-iya hini kan Ma'am Marife Variety Store. Marife Variety Store. Adi na Barangay Bungto, MacArthur, Leyte, may Merkado area. Ay, ito sana, awod. Pa-picture, kay papa-YouTube ka niya pag-uli ko, kay upload ko niyan. Yan, mga kabugto. Ayaw pagtabon. Kay ada ka YouTube niyan. Okay, salamat, kabugto. Salamat, kabugto. Kabugto, adi pa, magkadurudilain nga panapton. Sugad han mga pambata, pandaraga, pandagko, kumpleto didi. Pasyadaha kami niyo han bungto han MacArthur, Leyte, ha kada Biyernes, bisan diri Biyernes, basta adlaw-adlaw, adi ini hira didi ha bungto han MacArthur, Leyte. Magkadurudilain, sugad han mga tsinelas, sandals pambata, sandals han pandagko, sandals sa mga kalalakinhan, mga pambabae, panglalaki at pambata, kumpleto sila. Meron pa silang shorts. Madami, mga kabugto. Pasyadaha hira ha kada Biyernes, o bisan anong adlaw didi ha bungto han MacArthur, Leyte. Damo nga paninda. Kaway, kaway, ma'am. Hi ma'am, amo in tag-iya hit ini nga stall niya. Adi pa, mga kabugto. Nagkadurudilain nga mga panakot. Mga prutas. Pasyadaha kami niyo didi han bungto han MacArthur, Leyte. Kada adlaw kay adi kami didi. Mga kabugto, mga presko nga isda. Didi ha MacArthur, Leyte. Pasyadaha kami didi ha kada adlaw niyo nga panginahanglan ha pamilya. Kon parte hin isda kay may-ada kami kada adlaw didi. Pasyadaha niyo kami ha kada adlaw niyo kinahanglanon han pamilyang Pilipino. Okay, mga kabugto. Adi pa an mga presko nga mga isda tikang kan Redentor Fish Dealer han bungto han MacArthur, Leyte. Sanglit pasyadaha niyo kami ha kada adlaw niyo nga panginahanglan ha panimalay. Parte han sura kay adi kami didi ha merkado han Redentor Fish Vendor didi ha bungto han MacArthur, Leyte. Pasyadaha kami niyo, mga kabugto. Pasyadaha niyo didi ha bungto han MacArthur, Leyte, ang Gloria Meat Stall. Mamumutang ini adi ha sakop mismo merkado. Pasyadaha kami niyo han adlaw kon ano iyo panginahanglan ha panimalay parte han sura kay adi kami, andam kami magserbisyo ha iyo didi ha bungto han MacArthur, Leyte. Okay, okay, adi pa, mga kabugto. Pasyadaha gihap niyo didi ha bungto han MacArthur, Leyte, ha marketplace an ngaran. An Jonathan Mukia Fish Stall, didi ha bungto han MacArthur, Leyte. Pasyadaha kami niyo kon ano niyo panginahanglan parte han sura, mapaisda man, mapakarne. Adi kami, andam kami magserbisyo didi ha bungto han MacArthur, Leyte. Adi pa, mga kabugto. Pasyadaha la gihapon an Ruel Fish Vendor Stall didi han market place han bungto han MacArthur, Leyte. Pasyadaha kami niyo, kada adlaw niyo panginahanglan han panura-sura man. Andam kami niyo didi, andam kami ha iyo magserbisyo, mga kabungto han MacArthur, Leyte. Pasyadaha kami niyo kada adlaw niyo nga panginahanglan han pansura. Makarne man o maisda. Damo nga salamat, sir. Mga kabugto, pasyadaha niyo didi ha sulod han merkado han bungto han MacArthur, Leyte. Makatara kamo mga presko nga karne, mga pamanok man, or mga pa-preserved foods, or mga hotdogs, ngan mga manok, karne han baboy, didi ha MacArthur, Leyte. Ano ngaran han tindahan? William Meat Store. Pamilya la niyo didi ha sakob han merkado kay makakita kamo han amon mga paninda nga mga karne, nga magkadurudilain nga karne. William Meat Store. Kabugto, pasyadala hira didi. Ha kada adlaw niyo nga panginahanglan han sura, mapamanok man or mapakarne. Tikboy Meat Store nga adi mamutang ha merkado han Bungtang, Javier, Leyte. Pasyadaa kan MacArthur, Leyte, sorry, I mean. MacArthur, Leyte. Ha kada adlaw niyo nga panginahanglan han pansura-sura ha pamilya. Tikboy Meat Shop nga mamutang han sakob han merkado han MacArthur, Leyte. Okay, fresh na fresh kuno an mga sura nira. Amo pa ini. Mga kabugto. Magkadulain nga tanan. Didi nira. Pasyadala. Kada adlaw niyo nga pangonsumo. Didi ha MacArthur, Leyte. Pasyadaha kami niyo didi. An magkadulain nga mga paninda, mga panakot nira didi. An adi ha MacArthur Market. Bungto MacArthur, Leyte. Kita niyo. May services pa nira, pagkagod. Napuga didi ra, ma'am. Oy, oy, ate, nagkakagod. Ay, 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 ate, nagkagod. Shout out sa iyo, te. Marunong ka pala magkagod ng lubi. At magpuga. Ay, ay, hayahay la. Sus, hayahay la magkagod ni ate. Hayahay la, mga kabugto. Tindugan ako. Pwede para magkagod. Ma'am, busy-busy iya negosyo. Nag-repack, nagre-repack hit margarine. Sana all margarine. Ngala nin usa namahaw liwat. Iya, namahaw. Ayaw la kaon, namahaw la. Mga kabugto, shout out sa Imi Ukay-Ukayan, didi han Bungto MacArthur, Leyte, pasyadaha kami niyo. An Imi Ukay-Ukay, diha sakob han merkado, adi ra didi, mga kabugto. May-ada pa nira kuno kaguran hin lubi. Dali. An ngaran, an ngaran. Oh, dito, dito, dito. Anong pangalan niya? Mahiyain ako eh. Pa-shout out pala sa lahat. Okay. Please subscribe, support my YouTube channel, Joseph Briones TV Vlog. Go, shout out kay ate, si Aljudin. Mahiyain lang siya talaga. Okay, likas na mahiyain. At yung kay ate, shout out. Nag-repack ng margarine. Shout out kay Jira, yung nagre-repack ng margarine dyan. Hi, Jira. Welcome to my vlog. Kaway-kaway kayo dyan. Ay, pagkaway ka, magsarang yung margarine. Ano ba? Ay, ate, shout out dyan. Patricia. Kan Ma'am Patricia, nga nakaon niya maaga. Damo salamat, ma'am. Enjoy your breakfast. Didi ha MacArthur, Leyte, Bungto MacArthur, Leyte. Ay, pasyada la kamo ngani. An Bungto MacArthur, Leyte. Nakita kamo hin magkadurudilain nga mga parakliton. Na. Na. Busy. Yan na, ma'am, no? Mamalit. Mamalit sila, ma'am. Manapo. Awod, ma'am, awod. Damo, busy. Damo mamalit, mga kabugto. Go! Shout out kay Ma'am Aisa de la Serna. Shout out, ma'am. Kaway-kaway. At iya anak. Advance Merry Christmas sa aton nga tanan. Kaway-kaway dyan. Ano ba, mga kabugto? Pasyadaha la kami niyo, bungto han MacArthur, Leyte. Magkadurudilain nga mga Paraliton. Didi han bungto han MacArthur, Leyte. Pasyada kami didi ha may merkado an Salvador Merchandise Hardware, Hardware an Salvador. Di pa an Tanasio Agrivet Supply, didi MacArthur, Leyte, pasyada hira ngadi. Kay magkadurudilain nga tubong. Makapalit kamo, mamumutang ini marketplace han MacArthur, Leyte. Kaway-kaway, kuya. Yan, mga kabungto. Kabugho. Magkadurudilain nga sapatos. Pasyada kami dinhi niyo ha kada Biyernes. Ha bungto MacArthur, Leyte. Kaway-kaway. Para YouTube tayo. Please support my YouTube channel. Okay, pasyada kami dinhi ha bungto han MacArthur, Leyte. Kan magkadurudilain nga sapatos, may-ada hira didi. Pasyada niyo han kada Biyernes kay adi ini hiya didi. May-ada gad didi mga variety store. May-ada gad didi, pasyada hira didi. Ha MacArthur, Leyte. Kaway-kaway, boss. Boss, kaway-kaway, boss. Busy man. Ano nga tindahan? Ha? Rebibs? Rebibs Store. Pasyada la hira didi han bungto han MacArthur, Leyte. Adi hira mamutang ha may Market Square. Rebibs Store. Di ba? Magdurudilain nga prutas. Kaway-kaway tayo dyan, ma'am. Pasyada la hira didi, magkadurudilain nga mga prutas. Damo it paraliton didi. Bungto han MacArthur, Leyte. At ayun na nga, kabugto. Good morning, good morning. Pa-shoutout ako dyan sa aking mahal na bungto han Javier, Leyte. Maupay nga aga ha aton ngatanan. Yun na nga, mga kabugto. Usa la nga video natapos naton yana nga aga. Kun diin ginpasyada naton an bungto han MacArthur, Leyte. Para ipakita nira kada Biyernes nga tabo. Ayun na nga. Pa-shoutout muna ako sa lahat ng tao dito sa bungto ng MacArthur, Leyte. Shoutout ha iyo, labi na kada MacArthur Market Square. Damo nga salamat ha iyo. Ayun na nga, mga kabugho, kabungto han MacArthur, Leyte. Kung bago ka pa sa channel na 'to, please do subscribe my YouTube channel, Joseph Briones TV Vlog. And don't forget to hit the bell button para adlaw-adlaw updated ka ha akon mga videos. Okay guys, salamat guys. Next video tayo. Ingat. Advance Merry Christmas sa lahat natin, mga kapatid.